Hlơi hmâo mă bruă kơđi čar, pơlan rai pơ anai, tơhmô anŭn yơh. Anŭn. Hlơi ƀu mă bruă kơđi čar, anăm pơlan ôh, anŭn. Anŭn tui kâo pơmĭn anŭn. Anŭn yơh. Anŭn. Arăng mă bruă kơđi čar, arăng khăp, arăng huĭ, arăng juăt tŭ, juăt ană gleh, pơdih, ta ba, ta ƀu, ană pŏk, pŏk, hmai biă, ană pŏk, ang biă, anŭn tơhmô anŭn yơh. Anŭn ta gir mơ̆ng anŭn yơh ană plơi pla abih bang ană Dega pơ čar Mi, anŭn yơh. Anai ƀing khua mua anŭn. Ƀu thâo bruă anŭn lah. Mơ̆ng anai ngă hơget pơdih anŭn, anŭn ñu čă, ñu Jrai dah. Ñu Rơđê lah kâo hăt pơlan hơget ñu. Tơhmô anŭn lah. Anŭn ñu hiăp anŭn ih lăng, ơ. Tơhmô anŭn yơh, tơhmô anŭn. Anŭn kâo lĕ anŭn yơh anŭn. Hă? Kơ ñu kâo ră dih anŭn, tơhmô kơ ră, ih tha jơpan ñu anŭn, Rơđê lah. Kâo čang anŭn gum ƀu anŭn prăk kăk anŭn pơlan ñu tơhmô anŭn ƀu. Dah. Ñu thâo djơ̆ lĕ. Ơ lah. Anŭn soh dih yơh, tơhmô tơlơi mĭn anŭn ƀu. Ƀing khua mua dah, tơdah hiư̆m duen anŭn ƀu. Hiư̆m duen thâo ƀu anai răm thâo hlơi ƀing mă khua mua pơ anai. Nao yơh pơ ñu yơh. Pap, hlơi hmâo tơlơi soh. Dah duen ñu tơlơi soh, ñu dah kâo hmâo tơlơi soh yơh, yua kơ mĭn kâo mă bruă djơ̆, hơdră kơ anai jing djơ̆, tơhmô anŭn. Ih yua kơ, ƀu djơ̆ kâo kơtui ôh, samơ̆ ta kơ kơtui laih, hlâo dih yua ih kăn nao bĭt mơ̆ng Yuan, tơhmô anŭn hă. Tơhmô anŭn, ih nao bĭt mơ̆ng Yuan, kâo ƀu thâo anŭn ôh, bruă Yuan mơ̆ng ta, ƀu ta anai jing rah mơ̆ng ñu lĕ, ta mă bruă hiư̆m ta thâo bưp nao ñu lĕ, tơhmô anŭn hă. Bơrweh kơ yơh, ơ. Ta bưp ñu lĕ djơ̆ anŭn anih anŏ arăng tơlang blang ƀi dih ta anŭn bưp ñu. Mă năng krah hrơi thơm ta ƀu thâo dưi bưp ƀu thâo ƀuh, ta dŭng kơ ñu tơhmô anŭn hă. Tơhmô anŭn. Ta hiăp, truh ta lŏ hrơi arăng, arăng tơlang blang ƀi ta dưi nao abih ta, ta ƀu găt tơlơi pơmĭn hiư̆m pă ta pơhiăp. Tơm bah tin ta čang tŏ, rơma bah tin hiư̆m pơdah juh bah tin hă. Ta dŏ ih abih bang tơm khua mua anŭn, tơhmô anŭn hă. Anŭn. Hiư̆m pă ih ƀuh anŭn, hlâo dih ta kơñăm rơma bah tin. Bơ anai hiư̆m pă tơm hmâo anŭn juh bah tin, hiư̆m pă lĕ thâo klă, thâo klă, juh bah tin anŭn. Yua hiư̆m pă ñu hmâo biă, juh bah tin, tơhmô anŭn ƀu. Anŭn anŭn nuih ta la ƀing khua mua ñu čang sai ta kơ kơ dŏ kơ ñu lĕ. Ta dŏ kơ ñu hlâo dih lui bĕ, ƀu hmâo tŏ yua hơget ôh, khăm hiăp. Yua kơ ñu blơi sang kar kaĭ mơ̆n ƀu. Tơdah kơ ñu čang blơi sang kơ dŏ rĕt, phih kơ tơdơi dih ƀu. Ñu khŏm ră, ƀu ră kơ gah ƀu. Ñu khŏm ră yơh. Ră, anŭn, hlơi mŭt tha tha đưm, kơ ră mŭt, ƀu khua mua Ba Lan, tơhmô anai ră, mă Brin, ƀu thơ thâo tơhmô hă, ră abih yơh, ƀing mă mă anŭn. Ră anai yơh ta čang gah ču abih ta. Anai, anai hmâo laih abih anai. Anŭn hă. Yơh, sang anai dŭm anai, tơhmô anŭn hă. Ơ lah. Čang ƀu abih bang ta yơh, anŭn mă bruă hơbĭt pơ anŭn, anŭn hă. Tơdah kâo ră ih tui anŭn, anŭn, ih, anŭn, tơl hrơi tơ kơ ñu, anŭn, ih mă ih tơdah ih nao. Anŭn yơh. Tơdah kâo hmâo ră ih jing, kâo ƀu hmâo ră ih anŭn, kơ hrơi tơ kơ ih tui ai yơh. Kâo ñu hmâo ră kâo ƀu thâo. Anŭn. Ñu čang ngă hơjăn păn ñu đôč, tơhmô hmâo ră ôh. Kơ anŭn, prăk kăk anŭn, ƀu, hiư̆m ta thâo năm pla, hiư̆m ta thâo djru, ñu hmâo ră ôh. Anŭn hă, anŭn kơ ñu jing soh abih bang. Ñu ƀu, ñu ngih, ñu mĭn sa čô, ñu pul, ñu yơh pang, rơgơi, anŭn hă. Ñu ƀu čang ôh, tŏ ih, tŏ kâo. Hmâo tơlơi mĭn, kơ anŭn hmâo tơlơi ai yang tơlơi lu, anŭn hă. Anŭn hă. Ñu, sa ñu khua, khua anŭn hrŏm sa, ñu khua anŭn dua klâo thŭn kơ ñu, kơ ñu tơnao, kơ lŏn tơnah lah. Anŭn yơh, ta abih ta thâo djai soi lĕ. Djai mơ̆ng anai ta hmâo pơding khua, anŭn ƀu thâo mă bruă anŭn hă, ƀu thâo pơgop yua hơget lĕ, anŭn lah. Kơ ñu gưt nao, ƀu nao ră hơget kâo lah. Hă? Ñu ră kâo, kâo djai ta dŏ ta Jrai, hiư̆m ƀu ră. Dŏ ta mă bruă kơ ti čar, hiư̆m ƀu ră, anŭn tơhmô anŭn hă. Anŭn, mă bruă hơjăn păn kơ ñu, ră anŭn. Anŭn hĭ lă ñu tang, đôč tang, hơget tơpă tang tang. Tơhmô anŭn hă. Anŭn, tơdah tang rơngai lah lah. Anŭn hă. Kâo ƀuh kơtang. Anŭn ñu ƀu hmâo kơtang, tang gŏp anŭn hlô anŭn ñu kơtang, tang hiam, tang kơjăp. Anŭn tang rơnŏm, tơhmô anŭn hă. Ta mluk tŏ, mgu tŏ, ta num tŏ, tŏ mgŏp ta, đa thâo anai, đa thâo, pơkhô ñu lĕ đưm lĕ mơ̆n anai. Người nhỏ làm việc nhỏ ñu lĕ anai yơh. Người lớn làm việc lớn ñu lĕ anai yơh. Ta kar kaĭ ta dŏ čar arăng gum gôp, ƀu bruă anet anai gum gôp biă mơ̆, gum bruă prŏng, gum gôp prŏng mơ̆. Tui anŭn tơm bruă đi čar. Ta hmâo prăk kăk ta dưi ngă lah. Pă ih, apih ih mơ̆ tui kiăng thuê phòng arăng, sang arăng, ha blan tơm nghìn, 2.000 đô, 3.000 đô mơ̆ tui ñu hŏ. Mơ̆ tui ñu tơpul ta mia čô ih dưi ngă kơ. Ƀuh khŏm hŏ ană ƀôn sang, ayŏng adơi riêng gah. Anŭn kah ñu. Anŭn ta dưi ngă, dưi mŭt kơ hội anai kơ hội adih. Kơ ñu anai, yơh, ñu lĕ kơ mă ƀing anai rai bruă pơ anai hmâo, ta hmâo anai sang ta blơi lĕ. Sang blơi bruă gum tơl lĕ, kơ hmâo ră mơi lĕ. Anŭn hă. Kơ ñu yơh anai ră anŭn, anŭn yơh anŭn ră anŭn, ta hmâo anŭn hă. Ƀu thâo djơ̆ anŭn, ta hmâo anŭn hă. Hrup yơh mă klĕ. Anŭn yơh. Hrup yơh ta mĭn ôh anai lĕ Việt Nam kla, ta hmâo anŭn. Ta ƀu hmâo kơ yơh rai ñu, hrup ta hiăp wă dơ̆ng hiư̆m thâo, ta hmâo anŭn hă. Ta khŏm răk thâo, mơ̆ng anŭn kơ anai ta su sang, mơi su sang hă, ta kơ hmâo kơ ta gum gŏp abih bang ta hă, anŭn hă, ta hmâo anŭn hă. Anŭn, anai, dua su hmâo sang wă anŭn. Ƀu hmâo răk thâo khua mua anai, khua ƀuăn adih, pô. Anai hiư̆m thâo. Anŭn. Ră hơget gơñu tơnap tap, hơget anai, ih dah pap glô ñu mĭn kơtăm hơget, ih dah khăn kŏ đơi, anŭn ƀu čang hiăp mơ̆, huĭ mơ̆ hiăp mơ̆ng khua mua anai, khua mua adih, yua hơget. Sa ta anai, tui kâo mĭn lĕ ñu, pơmĭn lĕ ñu ƀu thâo ôh kơnăn tơlơi hơdip ñu, ñu mĭn ñu dŏ nanao anŭn lĕ ayŏng ah. Ñu mĭn dŏ nanao anŭn, ñu mĭn tơlŏ pơtâo anai, mĭn dŏ tơlŏ khăng nanao, thâo krăn ôh ta mơnuih. Anŭn lah. Mơnuih ta thâm kơnh, thâm gi, hă, ih dih iâu ta djai, ta ƀu thâo krăn ôh lah. Ta kơ ngă ană kơtang ngăm tui ñu hrơi tơm brơi blan dih, ta hơdip ƀu hiam mơ̆ puai rơkiao đơi, puai rơkiao tlao hnŏng đơi anŭn, kâo ayŏng adơi mĕt wa ta pap brơi yơh. Tŏ mơnit anai, mơnit anai ta ngă wĕ. Ih bruă ih tơ mơ̆, kâo bruă kâo tơ mơ̆, samơ̆ tơlơi gum gôp lĕ sa. Anŭn kah. Anai ƀơ̆ng pơ ơi, ƀơ̆ng pơ anai či anŭn ƀôn sang anai ai. Mơ̆ tơlơi čang rơmang. Ƀôn sang kơ čang, čang nanao, tơguan nanao. Mĭn lĕ mơ̆ mĕt wa khŏm duôn, ƀô̆ arăng ƀô̆, arăng yap lĕ thâo ƀĕ kơđi tơlơi ƀơi anăp dih. Kơ ƀuh arăng lĕ, ƀơi lĕ truh ƀơi čar, tač lơnge, mơ̆ tơlơi lơnge anŭn. Lĕ ƀơi đaŏ Ơi Adai ta lĕ đaŏ, ƀơi đưm ta jơnum anŭn. Ñu lĕ kơ ƀuh čang mơ̆l kâo čang ƀuh, khŏk pơƀang čang pŏk lĕ. Lĕ truh pơ dih lĕ ƀu hmâo pŏk ta, ƀu hmâo tơdang ta yơh, ƀôn sang anai ngă. Ƀing plư ƀu mơtam, ƀing să pơtôt pơtơngan ƀu mơtam, brơi lui tơlơi đaŏ lĕ anai lĕ anŭn yơh. Mục sư tơ̆ng ƀă ƀĕ tơkê tơ̆ng hŏ tao anŭn ƀă plơi ƀă tring dih. Ƀă plư ƀă lĕ abih yơh, ƀing mục sư tơ̆ng anŭn. Ƀuh yơh plư ƀă ƀôn sang. Pơ ta tơdang ta tơ̆ng mơ̆ng anai tơ̆ng mơ̆ hĭ Yuan tơ̆ng plư tơ̆ng lĕ tui đơ ruai răt lian. Anai lĕ. Tơ ƀuh. Pơ lĕ đa lĕ anai ñu lĕ. Đa lĕ. Đaŏ lĕ tơlơi, nao lĕ kơñet tơlơi truh plơi hiam, nao lĕ tơlơi, lĕ prŏng tơlơi, tơlơi răm rai. Pơ rŭ, rŭ lĕ mục sư lĕ arăng nao lĕ ih hal ƀâo, hal bian, ƀơi anŭn kơ ƀuh tơ̆ng anŭn, anŭn tơ kâo mĭn. Năng čang kơnă ƀu mŭt, mŭt năng čang prŏng anŭn dih. Anŭn. Mục sư yơh, ƀu mŭt anŭn ih, lĕ ih răm tăm mơ̆ sang jơnum tăm yơh. Yơh đưm lŏ ta jơnum mơ̆ng, yă ta dih lŏ anŭn. Kâo thâo ƀuh sang jơnum mơ̆ lŏ kâo lah. Jơnum mơ̆ sang ayŏng adơi mĕt wa khŏm duôn ta anŭn kâo ƀuh kâo. Sang anŏ ƀing hlơi kơ ƀơ̆ng prŏng mơ̆, ƀing kơ mơtô hiăp hiăp tơ nao jơnum mơ̆ anŭn. Tơdah ta jơnum đưm lŏ kơ tơmơ̆ hyu jak eo ñu anai ôh. Anai lui jak eo dơ̆ng pơtôt tơngan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Pơgô̆ dơ̆ng. Pơgô̆ yơh. Djă ană hră tơl ană mơ̆n ƀôn sang tŭ krĭ asơi ană đôh mă tơngan kơ pơtôt brơi lah. Anŭn lĕ đŏng lah, đŏng gah tơ krong pa mơ̆ dih lah, să Čư̆ Kăm lah. Đŏng ih thư ih tret hă, biă yơh. Pơtôt tơngan ƀôn sang yơh, gah tring kâo dih. Anŭn lah. Anŭn ƀing ta ta ñu ƀu thâo mơ̆n yơh dah. Tơdah ta ƀuh khua pơtô ta jing pô ba blan, pô ba lan, jing hiam klă ta hmâo anŭn anai, jing anŭn yơh jing khua kơ rah ƀing wai triu, ta hmâo anŭn ƀuh. Khua ƀing wai triu, ta khŏm thâo krăn khua ta, tơdah anŭn khua ta ƀu hiam ƀă, hiư̆m ƀă triu thâo tui lĕ, ta hmâo anŭn lĕ. Khua anai lŏ čăm pah ta ngă gleh ta, ƀă ta kơmar, ta đĕ jơlah. Ta hmâo anŭn hă. Anŭn, tơnăng ta ƀu hmâo jơnum bĭt mơ̆ng ñu, yua kơ ñu ƀu thâo wai năng ta. Arăng ƀăng plơi pla ta, mơ̆n hlơi pô ngă khua pơtô. Mă bruă kơ ƀu thâo pơdah khua pơtô. Biă mă ñu khua pơtô jing thâo săng, thâo gum gŏp, anŭn thâo djru. Huĭ arăng tơjuă ngă gleh ană triu ñu, ƀôdah mơnuih đaŏ ñu. Tơdah ană ƀing cộng sản ngă tơjuă ngă gleh ñu. Tơdah hiam hloh ñu, ñu triu djai yơh, năm brơi djai ană triu ñu. Lah. Lah. Anŭn. Ƀing wai triu biă mă anŭn. Kâo ƀuh yơh, ơi yŏng lĕ dih yơh, yơh wa mă, ơi kâo mă hnui anŭn. Kơ dưi hĭ sĭ djai kơ lah, Yuan ngă lah. Anŭn kơ pô hiam klă. Anai tơ̆ng lĕ arăng brơi ngă hĭ mục sư, anai mơ̆n tui hĭ arăng tơ krao yơh, plơi ƀôn sang tơ dơ̆ng dơ̆ng lĕ abih mơ̆n anŭn. Lĕ anai yơh, yơh anai yơh arăng brơi. Tui ƀuh lĕ. Khua mă anai ƀơ̆ng, kơ rah khua pơtô anai ƀơ̆ng prăk kăk Yuan anai hiăp anai sat anai sat adih. Ñu mơnuih hiăp ƀu thâo dih ngă mục sư dih yua dah ba. Ba tơlơi hiăp brơi, dah ayŏng adơi mơ̆ng anŭn thâo laĭ arăng dơ̆ng tơ hmâo anŭn. Hiư̆m thâo ta thim hmư̆ lĕ, hiư̆m thâo thâo ư lĕ. Tơ hmâo anŭn hă. Pơ ñu ngă ƀu hiam, ñu gah ñu nao pơblang pơ ta ră čang ta, ta ngă hiam hiư̆m ta thâo tui. Pơ yơh anŭn ta thâo laĭ anŭn anai, ta tơ hmâo, ta ră anŭn hrup yơh kơ ñu thâo laĭ anŭn anai yơh, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn anai ñu mơ̆, mă ñu ngă mơ̆, yơh dah, đa ră tơ hmâo ră, čông anai dua thâo, ƀôdah anŭn dŏ ƀơ̆ng prăk kăk arăng thâo, anŭn, ƀăn lăn, lăn kơ hloi, lăn klông klông găl thâo, tơ hmâo anŭn ƀôh. Hiư̆m ta anŭn, kơ ñu dơ̆ng lĕ, ta ƀing ta anŭn, anŭn ƀăn lăn kĕ tơ hmâo anŭn ƀôh. Anŭn yơh. Ñu deh, hă anŭn hmư̆ ñu jing, tơdah ta ră mơ̆, ôh, ñu anŭn sah wah anŭn, ta čang mĭn wă, tơ hmâo anŭn ƀôh, hrup ta hơbĭt wah, tơ hmâo anŭn hă ƀôh. Hiam lah, anŭn tơbiă đah mơ̆ng ñu wă. Tơ hmâo anŭn lah, dah ră, dah ƀing mơ̆ng khua pô pơtô pơ plơi dih, ñu ƀu gum ôh ană plơi pla. Anŭn hă. Arăng tŭ čuă ñu wă, anŭn arăng tŭ čuă ngă gleh ƀing đah tơlah wă, ană tơnah wă, ană pơdŏng wă, ană djru wă, anŭn hă. Ñu hrăč hă pran lĕ. Lah, tơ hmâo dơ̆ng ta, mục sư anai arăng plư lĕ anŭn, tơ arăng công an ngă hĭ čô, tơ čô lui wă ngă ta. Tơ ñu ngă sŏng. Anŭn mục sư dơ̆ng anŭn. Tui lĕ pô anŭn khua wai triu lĕ. Khua triu anŭn lĕ pơmăng lĕ hơi thâo puăi ƀai thâo mơgang brơi kơ ƀôn sang. Kơ ƀing khul ƀing tơpul. Khua pô lĕ mục sư anai đuaĭ wih hĭ lŏ anŭn. Anai kơ pô krŏč kơ đai kơ. Yua tlang mơ̆ mă hĭ mơnŭ kơ anai đai kơ ča lĕ kơ. Lah. Anŭn ƀă kơ yua dah. Anăm nao yua laĭ ôh ƀă. Tơ hmâo anŭn ƀă. Yua laĭ anŭn ƀu hmâo kơtang mơ̆ng ih nao djru mơ̆ng pran jua ih nao khă kơ̆ng pơbah ih, nao khă kơ̆ng yua công an, tah lơi lơi dih ƀă. Kâo či ngă gleh wah arăng, čăm taih, čăm jeng kâo, tơ hmâo ih nao yua laĭ brơi kâo. Ƀu hmâo tŏ tơ̆ng tah, tơ hmâo anŭn ƀă. Hă? Ta khŏm nao mơ̆ng hlâo dih, ta hmư̆ anŭn ta nao yơh. Anŭn yơh. Yơh ta găl ta taih yơh, taih mơ̆n găl ta pơdjai, pơdjai mơ̆n tơ hmâo anŭn lah. Anŭn lah. Ngă biă anŭn, anŭn, kâo ră anŭn, anăm taih ôh, jing taih mơ̆n lĕ ñu yơh. Anŭn. Čăm ôh jing čăm jeng lĕ yơh, anŭn hă ƀôh. Anŭn lah. Anŭn ta hmâo tơlơi mĭn, anŭn hiăp pơkŏn, ta ngă pơkŏn, anŭn yơh. Lah. Yua ta tơlơi hmâo tui anŭn, tơlơi lu mơnuih arăng ƀôn sang ta hơnai, Yuan pia lợi dụng tôn giáo ơi. Ngă sat hơget arăng mă lŏn la lui wĕ jao Ơi Adai. Arăng mă krư̆ ayŏng adơi ta jao Ơi Adai. Hiư̆m lĕ jao Ơi Adai, ƀu ta ƀu nao ta kơnơ̆ng jao Ơi Adai, hiư̆m Ơi Adai hlŭn ta hă? Ta ƀu ngă.